Governu liuhusi Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu hala'o despedida ho traballadór na'in 63 molok ba servisu iha Koreia do Sul. Diretór Jerál SEFOPE Paulo Alves ba jornalista sira, sesta-feira, loron 16 fulan Juñu, tinan 2023, bainhira halo asina akordu entre família traballadores ho SEFOPE. Serimónia ne'ebé realiza maka aleinde asina akordu ho família traballadores, mós halo despedida ba traballadores sira ne'ebé ba servisu iha Koreia do Sul, iha loron 19 fulan ne'e. Bainhira sira halo komite ruma karik, bazeia ba deklarasaun ne'e, ita bele halo asaun ruma ba sira liuhusi adidu no embaixada ne'ebé maka agora iha Koreia do Sul. Ita asina deklarasaun ho traballadór sira, para sira traballadór ohin grupu hambuuk na'in 60 mak mai partisipa programa ida asina deklarasaun ne'e. Hodi nune'e antes sira ba Koreia karik, tanba iha pontu-pontu deklarasaun ne'e hakarak momoos ne'ebá, saida mak sira bele halo, saida mak sira labele halo, bainhira kuandu to'o iha Koreia do Sul. Se bainhira kuandu sira komete ruma karik, bazeia ba deklarasaun ne'e, ita bele halo asaun ruma ba sira, liuhusi ita-nia adidu no ita-nia embaixada ne'ebé maka agora iha Koreia do Sul. No partisipa iha serimónia despedida ne'e mak inan-aman traballadores, inklui konvidadu sira. Reportajen Sabina Sansa, Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.